Azul fell-awen. Ad nexdem une chanson n Ṭaleb Ṭaher, anda i s-yeqqar "Am leɛyun n ṭṭir". Yesɛedda-yas un demi-ton ɣef le diapason akken d-sfehmeɣ i l'application-nni iɛeddan ɣef l'accordage. Plus 10. Un demi-ton, ça veut dire plus 10. Et l'application-nni, bien sûr, i d-hedreɣ. Le mode d rrasd. Di l'oriental d rrasd. Voilà. Ad tt-id-tebɛeɣ, ad s-d-ɛiwdeɣ ɣur, ad s-d-ɛiwdeɣ s umundul weḥd-s. Medden yid kra ɣur-s teslam i wajel s lḥir. Medden yid kra ɣur-s teslam i wajel s lḥir. Tejrit-is, aṣṣut-is n ddunit. Tejrit-is, aṣṣut-is n ddunit. Yettu-k yiḍ-as, tiniḍ-as ṣṣbeḥ lxir, tiniḍ-as ṣṣbeḥ lxir. Yettu-k yiḍ-as, tiniḍ-as ṣṣbeḥ lxir, tiniḍ-as ṣṣbeḥ Voilà, ad s-d-ɛiwdeɣ s ttawil. Voilà, une dernière fois, ad t-id-tebɛeɣ ar tikkelt nniḍen.